Selamat sore, guys, kita lanjutkan. Ini barong, barong dari keluarga dari Ulusalu. Mantap liu goyangna Rumpi Hitam. Goyang ini kawas. Salama' lako kepala lembang. Tondok Boro Toda inde tondok pangalloan mawa' pangnge'teran doti langi'. Calon penerus te, guys. Iyo, generasi muda. Parallu memang di ada-adai pemponto kemo, teman. Mantap Mama Odo sama Mama Ulto. Ya. Oh, iya. Kita dapat anu, guys. Dapat berkat. PL di bagian mana kah ini? Di Toraja Utara, di Dairi Parinding. Ditedong-tedong boko'na, disura' penggirikanna. King Gorden Official. Daerah mana kak ini? Di Toraja Utara, Bos. Di Deri Parinding. Deri Parinding. Oke, selesai sudah, pemirsa. Ini orang dari Ulusalu kayak mau pulang. Kami yang kurre sumanga'. Oke guys, selesai sudah itu. Sudah waktunya pulang juga ini. Jadi kombala susi mo ia to. Saba' ia te kita Toraya. Ini orang dari Ulusalu guys yang ma'balong. Bersama dengan masyarakat. Nenekku sia nene' parandangan ada'. Moi denmo to tu sangayokana sullemo. Pa tae' na bisa diberu lan mai tondok, susi to le kaka. Ya. Kumua iate kita Toraya te, pemersatu yang paling kuat ialah adat dan budaya kita. Diandaikan besi, itulah besi tembaga. Karena Toraja ini dikenal karena adat dan budaya. Ia dukamo to diallonni tang malilu tindo ke merasaki' taruk bulayanna Lepongan Bulan. Tu naturiangna Toraya. Ianta male merantau, palami ukkuru' dio kalemi sola nasang te kakangku sia nene'ku sia ambe'ku. Ianta inde te bisa saja sitammuki' tae' tasikamboroan. Pa ianna dio tondokna tau yakin dan percaya ketika ketemu di perantauan lebih daripada saudara. Iya to? Iamoto na jolo tondokna tau kita bikin namanya kerukunan. Tapi orang di rantau orang itu membuat namanya kerukunan berbasis pada kelompok-kelompok. Tae' na salah. Dikua nama domi sitammu. Susi te kita lan te tarapang masangka olo ba'ba kalonaran ma'allo totemo. Iate tomatuanta sola nasang ba'tu siulu'ta. Rampo tongkon unnula' rara buku, umpolambanan ada'na nene' iponene'. Ullendu'i basse situka' raka. Oke, bosku, makasih. Ullendu'i rara buku raka. Rampo ba'tu ke'de' jong mai Ulusalu. Rembon. Ianna jong Ulusalu tondokna Tandirerung. Ianna jong Rembon tondokna Nalili Matakali. To dipoda to muane lan lili'na padang di Sadokko. Panna digente' taruk bulayanna. To diampu lembangi ma'dika matasa. Tiongka botoan kulla' katappuran namasia. Oke, baik. Kendek ke tamparapa'na tama te lili'na padang di Toraya. Ollambi' padang di Bori. Mengkarapa padang di Deri. Unnisungi. Unnisungi. Inde padang tuo balo, inde tondokna Lotong Utara. Lotong Utara ba'tu sia Ne' Rose. Patang manda'i mani kupobala kollong, mende deatangku sola nasang. Naulangki' pandadi bolong, pamanda' rianna basse situka', manda' duka ada'na Lepongan Bulan dio batang dikaleta, sangka'na pandan tana matarik allo, ma'iringanna inde ada'na pote dibolong, sangka'na to ma'bilang te diramme. Tongkonmiki' te kiponene'na sola nasang, kipoambe'na sia kipoindo'na. Saba'na manda' diallonni diong kalambunan allo, bintin dipa'tulang danni diong tondok katappuran masiang, dianna batu silambi'. Kumua ianna lambi'ki' pa'di sussa-sussanta sola nasang, pa'di tangga mairi'. Susi para to sia nene'ku jong mai, pantaranakna kalambunan. Kendekmiki' ma'allo totemo tumannung batik, umpana'ta rosso inaa, untongkonni inde to bosiongi'na to lollo passaronganna, diganti lan te tangngana tondok, rara mingkamma'na, timba malino banne siosso', nasiossoi angga taruk bulayanna, tatongkon lan te tarampak masangka tumannung batik. Ko la kikua kami sola nasang torroinna te padang tuo balo, lili'na padang di Deri, lili'na padang di Bori, lili'na padang di Parinding, lili'na padang di Lembongan, tariki te kurandanna padang di Rante Letong. Tangga la kibela kibaya te kamarintinanta sola nasang. Pata dukaranna ia olan temme'ki sola nasang le, kamu nene'ku sia ambe'ku. Pasusimo ia to nakua bating, tontongki' silolloan bating, bintin sitendeng mario, ke denni sangalindo susinna, sola palin padaona, belanna umpoparandangangki' basse situka'. Banua ri sikambela, tondok rina sitoyangan. Sammirri kada dao buntu. Kacarika to diong tanete, tasitiro lindo sola nasang. Jadi la kikuamo inde lili'na padang di Deri, padang di Bori, padang di Lembongan. La unggaragaki' tinting lambe' dao bottona buntu. La isigoganni ke la lambunni allo. Sikamali' rara buku. Situndan buku tang siaderan. Belanna tae' niki' tau senga'. Pantarisan to lelean uran. To unnulangki' kada nene', to ungkadende'ki' bisaranna to dolo dipotau bunga'. Anta sule rokko padang di Ulu Salo. Kitorro lan te tondok tuo balo. Pada masakkeki' sola nasang. Masakkena tua' barra' Puang to menggaraganta. Dao mai te lisunna Batara Tua, diambo' batan-batan, dao te kuli'na padang, mimasakke la malena, kimarudindin la torrona, pada masakke sola nasang, denno upa' tapoupa', paraya tapoparaya, manda' passakkena Puang, pissan attu la sibayo lindo, lalan tananan pasa', La dio te mai pentutuan lembang, la siperapianki' petawa mammi' sola nasang, pela'teke sanda marasa. Tonganraka sia nene'ku, ba'tu karaengku dio mai kalambunan allo. Tongan. Iya, kita duka inde, botoki' ba'tu undu Malaysia kumua inang tongan. Tongan to? Sia nia barandanganna da, tongan. Oke, baik. Tang sitiro mambela, tang la sipemanta toyang, denni tumba-tumba, sipaissananki' sola nasang le. Kada nene' diallonni, bisaranna to dipotau bunga', dipa'tulang danni, manda' ada' mepori lan tangngana tondok, la mesambe' talikuran, manda' duka passakkena Puang, dao mai lisunna Batara Tua, la tontong ussaladanki' sola nasang, kumasakke tibali tilangngan padang di Buntao', la tumete langngan patang penanian. Salama' lako keluargata, inde tondok tu tae' nama'joren, salama' rokko Ulusalu lili'na Rembon, belanna ko susimoto tae'ki' tau senga', Toraya nasangki' ite, tongan? Iya, Toraja dikenal karena adatnya, dihormati karena budayanya, dipelele busarungngo, diudukbo parekombo. Belanna te tondok tananai, inde tondok tipassare gayang, tondok tiampallen doti langi', manda' passakkena Puang, ra'pak-ra'pakna to paonganan, manda' ko ada'na nene', bintin ko sangka'na to dipotau bunga', metaranak sangka' lako bali datunna, te dao rara' siosso, angga taruk bulayanna, sola lolo sukan daurena, kipomasakke sola nasang, anna langngan mellolorang ka'na, anna kendek usse pa'lindona bulan, te dao barrina allo, anna langngan natongloi sugi', nalolokki menta'bianan. Dipatonganraka sola tallu, bapak dengan anak? Dipatongan to? Oke, baik. Puang Matua la mepassakke. Na ia te kita sola nasang, tapatonganraka? Patongan. Puang tae' nala tundiringiki, sangadinna mepassakke rokko te kuli'na padang, mesaladan diong te lipu sanda kasalle, anta masakke mairi', ditontong sola dua nala bayo-bayona mintu' rara buku. Mipatumale lan te dunia modern, mipakkekitananni, tangia dipopetendeng natiroi tau senga' kumua susi ri pole to, umpogau' ada'na nene' sangka'na to dipotau bunga'. Kurre sumanga', la tibalik bombangmo langngan di Buntao', la unnisungimo patang penanian, la untorroimo padang di Kata, manda' passakkena Puang, ra'pak-ra'pakna to tumampaku, mimanda' sola nasang inde te tondokta sola nasang, denna upa' dipaupa' talangngan natongloi sugi'. Pangngando lan katuoanta. Le sia Bapak Tobalu, le Tobalu. Oke, kurre sumanga'. Oke, baik. Selamat jalan, moga Tuhan memberkati, tiba dengan selamat. Masiang dua bongi tasitammu, siperapian peta mammi', pela'teke mabalele, tae'ki' tau senga', pantarisan to lelean uran, rara buku tapulung, sia ada' tapamanda' lan te tangngana tondok. Kurre sumanga'. Oh, ianna mangka te, saba' iatu kinallona te tomatuanta ba'tu nene'ta, ba'tu rara mengkamma timba malinno. Banne siosso' denpa tu ba'tu tangke suru', ba'tu kidalo lalanda, ianna den siapa attu daripada dipasilaga la'bo, tapasilaga bang, tapasilagai. Le. Yo, tapasilagai inde to jong, tapadang kalemmanni kaleta sola nasang, natodoki bani tedong, poda omona den sipasala. Sola susito. Bokoranna namalille langi'-langi'ta, pitung sadang dao talu, la kukuamo salama' lako kita mintu' taruk bulayanna inde rara' ditongkonni, la to balu, la anakna, la ampona, la pa'tondokan, la kuponene'na, la kupoambe'na. Sipassambayangangki', belanna aku te torroina padang di Buntao', apa buda tu rapungku titale do te tana Toraja, sae rokko lu, belanna kebutuhan menyangkut dengan adat yang kita lakukan. Terima kasih, Puang Matua mepassakke do te kuli'na padang. Oke, baik pemirsa, mungkin sekian dulu untuk live-nya hari ini. Kita mau pamit pulang. Terima kasih yang sudah menonton hari ini. Bai rokko to bonga, bai pasilaga to.